Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Бүгүн Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу маалымат берүү үчүн Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Каратаев Мадамин Мусаевич маалымат бермекчи. Бүгүнкү брифингди ТүЗОодон ЛТР, КТРК Алато 24, 5 канал, Пирамида телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Минкы ЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРнын YouTube каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, 1 радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Доброе утро, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. Сегодняшняя эпидемиологическая ситуация в Кыргызстане. Расскажет об этом заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Каратаев Мадамин Мусаевич. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида, 5 канал, областные медиацентры, на радиостанциях ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Минкы ЛФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство и 1 радио. Мадамин Мусаевич, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. 12 апрелге саат 8-ге республика боюнча 38 жаңы учур катталды. Анын 5-и Бишкекте, Чүй областында 3-ө, Нарын областында 13, Ысык көл областында 2, Ош областында 3, Ош шаарында 12. Мен басып белгилеп кетмекчимин, бул жерде катталгандардын негизи бул обсервацияда жаткандар, ошондуктан эч кандай коопсуздукка, мындай тынчсызданууга эч кандай мындай өтө негиз жок. Бирок биз бүгүнкү күндө карантиндин жоболорун сактоого баарыбыз милдеттүүбүз. Кыргызстан боюнча бүгүнкү күндө 377 учур катталды. Анын ичинен Жалал Абад областы 89, Ош областы 119, Ош шаары 54, Чүй областы 21, Бишкек шаары 59, Баткен областы 4, Нарын областы 25, Ысык көл областы 6. Стационардан 10 жаран чыкты. Аналардын результаты таза чыкты. 5-өө Ош областынан, 5-өө Жалал Абадтан. Ал убакыт боюнча бизден 54 жаран чыкты, жакшы болуп чыкты. Анан кийин тастыкталгандардан 201 аял киши, 176 эркек. Жаңы тастыкталганда алардын ичинен 25 киши аял, 13 эркек. Жашына карата балдар 15 жашка чейин 38-ди түздү, 16-дан 19-га чейин 12-ни, 20-дан 35-ке чейин 90, 36-дан 55-ке чейин 141, жана 56 андан улуулар 96-ны түздү. Бүгүнкү күндө стационарда 318 жаран жатат. Анын ичинен 11-и оор абалда, 6-сы реанимацияда. Анализге түшкөндөрдүн саны 24885. Бүгүнкү күндө 24356 анализ жасалды. Мен айта турган нерсе, мына мурда жетишпей калып, жүйөлүү себептер менен реагенттер жетишпей калып, өз убагында жасай албадык эле. Кечеги күнгө бардык мурда алынган анализдер бардыгы такталып чыкты. Bir күндө 1674 анализ жасалды. Катнашкандар боюнча бүгүнкү күндө 6537 адам. Анын ичинен биринчи категорияда 1178 адам, экинчи категорияда 5359 адам. Кыргызстан боюнча обсервацияда 1025 адам жатат. Доброе утро, уважаемые телезрители. На 12 апреля зарегистрировано 38 новых случаев, подтвержденных COVID-19. В городе Бишкек 5, Чуйской области 3, Нарынской области 13, Исыкульской области 2, Ошской области 3, город Ош 12. Я хотел бы сказать, что подтвержденные случаи в основном это те люди, которые находятся в обсервации, которые мы взяли анализ. В Кыргызстане всего подтвержденных случаев зарегистрировано 377. Из них в Джалабадской области 89, Ошской 119, город Ош 54, Чуйской области 21, город Бишкек 59, Баткенской области 4, Нарынской области 25,
Иссык-Кульской области 6. За сутки из стационара выписано 10 пациентов. При выписке их результаты анализов отрицательные. 5 из Ошской области, 5 из города Джалалабад. Всего за все время выписано с выздоровлением по стране 54 пациента. Из зарегистрированных положительных случаев 201 женщина, 176 мужчин. Среди новых случаев 25 женщин, 13 мужчин. По возрасту дети в возрасте до 15 лет составляет 38 случаев. От 16 до 19 – 12 случаев. От 20 до 35 лет – 90. От 36 до 55 лет – 141. 56 лет и старше – 96. Сегодняшний день в стационаре лежат 318 пациентов. Из них 11 тяжелое состояние, 6 человек сегодняшний день лежит в реанимации. Всего поступило образцов на исследование 24 885. Количество проведенных исследований 24 356. Проведено исследование за сутки 1674. Я хотел бы отметить, вы знаете, по объективным причинам, когда нехватка реагентов было, первое время мы не могли полностью провести анализ полученных. Вчера мы закончили, на сегодняшний день нету замороженных образцов для проведения анализа. Количество контактных лиц лабораторно подтвержденными больными составило 6537. Из них близкие контакты, то есть первой категории, 1178. Другие контакты, вторая категория, 5358. На обсервации в республике находится сегодняшний день 1025 человек. Мынадай мисалы чоң рахмат. Анда коомчулукта келип жаткан, көтөрүлүп жаткан суроолорго да көтсөк, көпчүлүк ушул карантиндик санитардык посттордо турган кызматкерлерден канчалык тез арада сиздер эме алып турасыңар, тест? Бұл жерде бұл негізінен эпид көзөмөлгө карата. Эгерде алмашатырган болсо, ошол жерде санитардык карантин пунктта мына схема боюнча же график боюнча алмашатырган болсо, биз анализ алып туруп, анан кийин аныкталгандан кийин, анализди терс чыккандан кийин, анан кийин кое берип атабыз. Бул жерде негизинен бул 3 күндө, 2 күндө деген нерсе жок. Эпид показания боюнча, эпид көрсөткүч боюнча анализдер алынат. Все чаще появляется информация о том, что аппараты искусственной вентиляции легких опасны. Известно ли вам, какие риски несут аппараты ВЛ? Возможно, следует прислушаться к опасениям коллег, которые столкнулись с этой проблемой. Вы знаете, вы правильно поднимаете вопрос. Это аппараты искусственной вентиляции легких. Если вентиляционная система помещения не соответствует, значит, лучше не ставить. Мы сегодняшний день проверяем, насколько вентиляционная система в помещениях, это значит палаты интенсивной терапии, в реанимационных отделениях, изоляторах. Если они действительно соответствуют, мы ставим это аппараты искусственной вентиляции легких. Если не соответствует, мы, значит, не ставим. Да, есть определенные риски, но они минимальны. Мы хотим полностью минимизировать риски, чтобы не было опасность для больного, для пациента, когда мы подключаем аппарат искусственной вентиляции легких. Эгерде саламаттык сактоо министрлигинин кызматкерлеринин арасынан кандайдыр бир жанагындай анализ чыкса положительный, ошондо бүт Минздравдын кызматкерлери жумуштан обсервацияга жаткырылабы дейт? Ооба, эгерде борбордук аппаратта бар бир коллективде бирөө чыга турган болсо, башка бир коллективде, жалаң эле борбордук аппаратта эмес, бул биз бардыгын обсервацияга жаткырабыз. И можно ли провести инвентаризацию средств индивидуальной защиты СИЗ во всех медицинских учреждениях, чтобы бесперебойно снабжать ими медработников? Это у нас проводится сегодняшний день средства индивидуальной защиты. Вы знаете, что гуманитарная помощь, необходимая потребность в сегодняшний день определена. В зависимости, мы каждый день берем, значит, информацию, каждый день в зависимости от того, действительно мы обновляем или, значит, меняем. Это мониторинг инвентаризации, мониторинг использования средств индивидуальной защиты проводится.
Как происходит утилизация СИЗ? Проводится ли инструктаж для медицинских работников, чтобы избежать фактов заражения медицинского персонала? Здесь есть значит, приказ Министерства здравоохранения от 2012 года номер 76 и постановление правительства от 12 января 2012 года. Здесь происходит то, что я говорил, значит, в первую очередь пиролиз. То есть мы это, значит, должны, это отдельно, значит, ну, как это растворяется, вот это средство индивидуальной защиты. После этого, значит, проводится утилизация. Но это такой метод есть, пиролиз. Это по методу пиролиза, значит, происходит утилизация. Эгерде уруксат болсо, ушул коронавирус илдетине чалдыккан эмелер, жарандар кандай алгоритм менен дарыланышат? Ошол келген күндөн баштап, обсервацияга жаткандан баштап чыкканга чейинки аралыкта кандай алгоритм менен дарыланат? Бул жерде мына менин колумда саламаттык сактоо министрлигинин буйругу бар, 5 апрель 2020 жыл номер 219. Бул жерде бул буйрукка карата клиникалык колдонмо бекитилген. Бул жерде диагностика боюнча, дарылануу боюнча бардыгы жазылган. Ушул таратылган, ушул клиникалык колдонмо боюнча бул бардыгы жасалат. Как стало известно, одну из обсерваций в Бишкеке развернули в онкологическом центре. У пациентов с онкологией очень слабый иммунитет, оттого у них возрастает риск заразиться вирусом. Неужели не получилось расселить людей в гостиницах, которые сейчас пустуют? Это очень важный вопрос. Мы это учитывали. Сегодняшний день 11 коек, значит, рассчитано Национальным центром онкологии и гематологии, но там отдельный бокс, там никого не пускает, но сегодняшний день, к счастью, никого нету. По этому профилю мы в первую очередь в зависимости от профиля, специфики, поэтому пришлось, значит, там тоже организовать обсерваторию. Азыркы учурда ушул Кыргызстанда, өзгөчө ушу Бишкек шаарында да башка аймактарда ушу коронавирус илдетине чалдыккандардын анализи бул обсервацияда жаткандардан чыгып атабы же болбосо сырттан келгендерби? Ошону так түшүндүрүп берип койсоңуз. Мен айтып кеттим жана, негизинен сырттан келген эмес, обсервацияда жаткандардан чыгып атат. Бул жерде эч кандай мындай өтө кооптонууга негиз жок. Обсервациядан чыккандардан бүгүнкү күндө ушундай анализдер чыгып атат. Незадолго перед своим назначением на пост министра Сабиржан Абдыкаримов находился на юге республики в эпицентре распространения вируса. Соблюдал ли он 14-дневный карантин перед тем, как приступить к обязанностям? Были ли у него взяты тесты на наличие вируса? Ну, действительно, Сабиржан Тохтосович находился в Джалабадской области, он был ответственным координатором. Здесь он 2 раза сдавал анализ в Джалабаде, там были отрицательно. Приехал в Бишкек, тоже сдал анализы, тоже были отрицательно. В связи с обстановкой, в связи с ситуацией, вы знаете, тут не было возможности ему 14 дней находиться в карантине. Он приступил к своим обязанностям. Недавно мы все тоже сдавали, слава богу, наши результаты отрицательные. Накануне вы сообщили о том, что комиссия по итогам расследования вынесет решение, кому из заболевших медицинских работников выплатят компенсацию, а кому нет. Расскажите, кто вошел в эту комиссию? Специальная комиссия, это значит, есть у нас Республиканский центр инфекционного контроля при НПО, научно-производственном объединении профилактической медицины. 3 специалиста выехали в сегодняшний день в Волжскую область. Они проводят эпидрасследование, глубоко изучат все материалы, касающиеся заражения медицинских работников. После этой, значит, комиссия даст заключение, республиканский штаб есть у нас при Министерстве здравоохранения, выносит заключение. После этого мы передадим для оплаты. Я уже говорил, 200 000 сомов для, значит, больных, но не дай бог 1 миллион сомов, если будут смертные случаи. Это мы передадим в соответствующий республиканский штаб. Когда частные лаборатории начнут работать, что им мешает? Здесь это очень важный вопрос. Я сказал, есть, значит, ПЦР. Но хотя есть, оказывается, там есть свои требования. Это режимные требования. Мы уже говорили с лабораторией, частной лабораторией Банецким.
но у них есть, значит, 3-й, 4-й уровень безопасности. Они, значит, обучаются только в условиях, значит, государственных учреждений. Они хотят, значит, провести совместное проведение, значит, дополнительных анализов. Определены ли стандарты по захоронению людей с COVID-19? Здесь есть, у нас тоже есть приказ, мы обновили вот, о порядке проведения экспертизы трупа, его частей и захоронения от 8 апреля 2020 года номером 223. По этому приказу, раньше существовал приказ, значит, Министерства здравоохранения, и тут обновленный приказ, по этому приказу сегодняшний день происходит захоронение людей с коронавирусом. На предыдущем брифинге говорили о госпитализации зараженных эпидемиологов и о 6 специалистах, которые находятся на обсервации. Учитывая рост количества инфицированных в Бишкеке, успевает ли и справляется ли санэпидемстанция со своими обязанностями? Здесь мы, правильно вы говорили, я уже говорил, что 6 человек обсервации находятся, 4 подтвержденные. Мы подключили преподавателей кафедры эпидемиологии и других соответствующих кафедр КГМА и КРСУ. Они проходят обучение, они, значит, работают там же, в Бишкекском центре санэпиднадзора. Көлдүн Ак Суу жана Каракол шаарынан коронавирус аныкталган 2 жаран Гансидеги обсервацияда 2 эле күн жаткан экен. Жергиликтүү бийликтин маалыматында алар 22 мартта келип, 24 мартта анализи жакшы чыкканда чыгарылган деп жазып атышат. Негизи ал кездеги алгоритм боюнча 3 күн жатышы керек болчу. Экинчиден, үй карантинине чыгарылганда алардын 1,5 көзөмөлдөш керек беле. Мисалы, үйүнө чейин атайын автоунаа жеткирип, алар эл аралап эле отуруп маршруткага түшүп алып башкан турбайбы көлгө дейт. Бул боюнча атайын азыр биз жумушчу топ түзүп, азыр карап чыгып атат. Бул жерде эгер күнөөсү болсо жазага тартылат. Сиз айткандай туура, эгерде анализи чыккан болсо, аны үй карантинге чыгарууда дагы бул жерде негизги стандарттар, алгоритмдер сакталыш керек эле. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, Мадамин Мусаевич, сизге чоң рахмат. Бүгүн Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Мусаевич маалымат берди. Бүгүнкү брифингди түзүүдөн ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида 5 канал, облустук медиа борборлордон, Кыргыз радиосу, 1 радио, ЛФМ, Минка ЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, Ютубтан, ЛТРдин каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, 1 радио баракчаларынан көрүп угалдыңыздар. Уважаемые телезрители, радиослушатели, сегодня проинформировал нас заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Каратаев Мадамин Мусаевич. Прямой эфир вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида, 5 канал, областные медиацентры, на радиостанциях ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радио, Суминка ЛФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство и 1 радио. Спасибо за внимание.